Дорооболорун оҕолоор, кытайга ханнык кыл бэлиэ кылынан биллэрий? Билэҕит дуо? Кимэрэһим эрэ, кини хара уонна маҥан дьүһүннээх, бамбук сиэлин сөбүлүүр. Таайдыгыт? Саамай сөп. Панда. Бу уруокка биһиги кытайдыы панда уонна да атын кыыллар ааттарын билиэхпит. Кытай бэлиэ кыылаттан пандаттан саҕалыахха. Ол курдук кини Сиоҥ Мао диэн буолар. Хатылаах эрэ Сиоҥ Мао, онтон тигр хайдах буолара буолуой? Лао Ху диэн эбит. Онтон куобах Тууза, куоска Мао, онтон ыт Гоу. Көрүҥ эрэ оҕолор, бу ханнык кыылый? Сиоҥ Мао эбэтэр Ла Ху дуу? Оҕолоор, эһиги сөбүлүүр кыыллааххыт дуо? Холобура, мин сөбүлүүр кыылым куоска. О, Тихуан, Мао! Оҕолоор, бу уруокка биһиги кыыллары ааттыырга үөрэннибит. Доҕоргутугар сөбүлүүр кыылгыт туһунан кытайдыы кэпсээриҥ. Бүгүҥҥү уруогу уунар туһуттан тугу билбиккин тургутан көр, описаниеҕа бар сорудаҕы оҥор. Кэлэр уруокка көрсөххө диэри!